أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى. Allah. Saya mute dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. قال المؤلف والإمام العلامة عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه الاتصال بمعاني اليقين والقرب والسعادة وحقيقة الخلافة إلى أن قال رضي الله عنه طرق التخلص من الصفات القبيحة. نتخلص من تلك الصفات القبيحة بمعجون العلم والعمل. فالعلم أن تعلم حقيقة هذه الصفات وكيف تبنى عند الإنسان وأنها تخالف واقعه ومصلحته في الدارين. ثم العمل وهو أن يعمل بخلافها وبمناقضها. Cara melepaskan diri daripada sifat-sifat yang tercela. Kata beliau mengatakan, hendaklah kita membersihkan diri daripada sifat-sifat yang tercela dengan pembersih ilmu dan juga amal. yakni alat untuk membersihkan diri daripada sifat-sifat yang tercela adalah ilmu dan amal. Yang dimaksudkan dengan ilmu adalah hendaklah kamu mengetahui dengan pengetahuan yang benar akan sifat-sifat yang ada kepada manusia daripada sifat-sifat yang tercela, dan sifat itu dapat membahayakan diri manusia di dunia dan juga di akhirat. Yani sifat yang tercela akan membawa kemudaratan pada diri manusia, pada kemaslahatan manusia di dunia dan juga di akhirat. Kemudian amal yang dimaksudkan adalah beramal dengan melawan sifat-sifat yang tercela tadi, yakni tidak mengikuti sifat yang tercela, tidak melakukan amal yang tercela. Famathalan, perumpamaannya, al-kibru wa huwa isti'dhamun nafsi. Contohnya adalah sifat sombong, yang berarti isti'dhamun nafsi, yakni melihat diri dengan pandangan takabur, melihat diri hebat, melihat diri lebih baik daripada orang lain. Fal ilmu bihi an yarji'a ila ma'rifati haqiqati nafsihi wa takwinihi minan nutfati al-madhirati wa ruju'ihi ila al-jifati al-qadhirati wa ma bainahuma mimma yahmilu fi batnihi. Maka cara berhadapan dengan sifat sombong, yaitu melihat diri ini dengan pandangan gah, dengan pandangan hebat, dengan pandangan agung, dengan pandangan takabur, melihat diri ini
dengan pandangan yang takbur, melihat diri lebih baik daripada orang. Kata beliau, ilmu yang perlu diketahui untuk membersihkan diri daripada sifat sombong ini adalah dengan mengetahui hakikat dirinya itu siapa, daripada apa ia dicipta. Bila seorang menyedari dirinya diciptakan daripada air mani yang hina, dan kehidupan manusia yang dicipta daripada air mani ini berpenghujung menjadi bangkai, yakni bila meninggal dunia akan menjadi bangkai yang busuk, yakni bangkai manusia pun busuk. Oleh sebab itu orang kalau meninggal dunia, untuk tidak dilihat bau yang tidak sedap, diletakkan wangi-wangian di sekeliling mayat itu. Kalau dibiarkan makin lama, makin nampak bau tak sedap. Dan bila ingin disimpan mayat itu, disimpan di tempat dalam peti ais khas untuk menyimpan mayat supaya tidak berbau. Kalau dibiarkan biasa, dia akan berbau busuk. Dan itulah nasib setiap manusia. Katanya, bila manusia menyadari asal-usulnya daripada air mani yang hina, penghujung kehidupannya menjadi bangkai yang busuk, di antara keduanya, yakni di antara asal-usul ciptaannya dan penghujung kehidupannya, di antara dicipta daripada air mani dan berpenghujung sebagai bangkai yang busuk, manusia membawa kotoran dalam perutnya, yakni membawa sesuatu yang busuk juga. Itulah hakikat manusia, asal-usulnya, pertengahannya, dan penghujungnya. Bila ini asal-usul manusia, macam mana dia melihat dirinya dengan pandangan sombong, dengan takbur? Wa an ya'lama ajzahu wa dha'fahu amama al-amrad wal asqam wasyada'id wa ma ila dhalik. Dan untuk menghilangkan dan membersihkan diri daripada sifat sombong, hendaklah dia mengetahui, menyadari kalau dirinya itu sangat lemah. Bila berhadapan dengan sakit, bila berhadapan dengan virus, bila berhadapan dengan musibah, maka diri manusia lemah. Segagah-gagahnya manusia, kalau sakit gigi, dia tak ada lagi kegagahan itu. Bila pening kepala atau sakit perut, dah tak boleh bangkit, kena beli air berkali-kali, tak boleh berbuat aktiviti apapun di luar. Baru sakit sikit saja. Macam mana akan melihat dirinya hebat, dirinya lebih baik, atau dirinya itu lebih mulia daripada orang lain, dirinya kuat, dirinya berkuasa, sementara kena sakit gigi saja sudah tak boleh berbuat apa-apa. Ianya menunjukkan manusia sangat lemah. Faya'lama anna al-kibra fi ghairi mahallihi wa bitikrari hadzal faya'lama anna al-kibra fi ghairi mahallihi وبتكرار هذا العلم تخرج حقائق الكبر وتنقلع شجرة الكبر من الباطن مع العمل. Bila manusia itu sadar bahwasanya sifat sombong itu tak sesuai pada diri manusia sendiri, karena manusia sadar asal usulnya daripada apa, penghujungnya pun apa yang dibawa selama hidup dalam perutnya. Manusia pun lemah berhadapan dengan penyakit, tak mampu berhadapan dengan penyakit. Bila manusia tahu dirinya serendah itu, maka dengan diingatkan berkali-kali kepada manusia, maka dia akan dibersihkan daripada sifat sombong, karena tak ada sebab dia nak sombong. Hal ini boleh
tercapai, yakni membersihkan diri daripada sifat sombong tadi, selain dengan mengetahui seperti disebutkan tadi asal-usul manusia, dilengkapkan dengan amal. Setelah mengetahui ada ilmu, manusia ini lemah, manusia ini tak sempurna, asal-usulnya pun begitu, sempurnakanlah pengetahuan itu dengan amal. Macam mana dengan amal? Wal amalu bil ilmi fiha an yunaqidal kibra. Yang dimaksudkan dengan amal adalah melawan apa yang diinginkan oleh sifat sombong, bertentangan dengan apa yang dikehendaki oleh sifat sombong. Apakah yang dimahukan oleh sifat sombong? Katanya, fal kibru mathalan yaqtadi an nataqaddama fil majalisi wa huwa yatawassat. Terkadang orang yang sombong itu bila hadir majelis, dia tak mau duduk di belakang, tak mau duduk di tengah, dia nak dikedepankan. Karena merasa dirinya, saya orang hebat, saya orang keturunan fulan, saya ini gelarannya ini, saya ini berpangkat ini. Maka dia mengatakan saya layak untuk dikedepankan. Tak boleh ada orang lebih ke depan daripada saya. Ini ada sifat sombong bila seseorang ingin dikedepankan dalam majlis karena melihat dirinya sempurna, maka layak untuk dikedepankan. Maka hendaklah dia melawan keinginan ini. yakni bila ingin bila sifat sombong bila sifat sombong menghendaki manusia itu dikedepankan, lawanlah sifat itu, jangan mahu dikedepankan. Wal kibru yaqtadi an yatabajjaha fil alfaz wa huwa yatawadha wa yatadhallal. Sifat sombong itu biasanya menyebabkan orang itu mengeluarkan kata-kata yang menunjukkan dirinya hebat. Orang yang sombong selalu puji diri sendiri. Saya begini, saya begitu, saya begini, saya begitu, saya beri, saya kasih, saya yang bagi sponsor, saya yang begini, saya yang begitu. Walhasil, puji diri sendiri. Saya yang tolong, saya pergi haji 49 kali, saya pergi umrah 59 kali, contohnya. Dia nak tunjuk kepada orang kehebatannya. Maka keinginan untuk memuji diri sendiri yang ianya merupakan sifat sombong hendaklah dilawan. Jangan puji diri sendiri. Simpan. Jangan tunjuk pada orang. Jangan lebihkan diri sendiri dengan orang lain hatta dengan kata-kata. Bal wa huwa yatawadha, merendah diri. Jangan tunjuk apa kebaikan yang sudah dibuat. Kalaupun dipuji oleh orang, tetap kita merendah diri. Kadang-kadang orang pun tergelincir juga. Dia punya kebaikan, orang tak tahu. Dia tolong ini, dia bantu sini, dia bantu sana, dia buat ini, dia buat itu. Banyak benda baik dia buat, tapi orang tak ada yang tahu. Last kali ada seorang yang tahu, maka dipuji. Ini dia yang tolong, ini dia yang begini, ini dia yang begitu, ini yang banyak berjasa, ini. Masa ada orang puji dia, dan memang yang dikatakan itu adalah perkara yang betul, jangan sekali-kali yang dipuji besar kepala. Khawatir perbuatan baik yang disebutkan oleh orang yang puji itu nanti bisa gugur pahalanya gara-gara dia sombong dan dia ujub bangga diri. Biar orang tahu apa aku buat. Dah macam tu, khalas perbuatannya tak lagi lillahi ta'ala. Ingin mendapatkan pujian daripada orang, ingin mendapatkan pengiktirafan, pengakuan daripada orang, ingin mendapatkan perhatian daripada orang, maka amalan yang dilakukan untuk mengharapkan perhatian daripada orang belum ikhlas.
Faham Tom? Idan kata berikan contoh di sini oleh Al-Allamah Al-Habib Umar, kalau seorang itu merasa sombong dalam majlis, dia ingin dikedepankan, jangan mau dikedepankan, duduk belakang situ. Bila orang itu sombong ingin puji diri sendiri, jangan puji diri sendiri, merendah simpan saja. Kalau dipuji pun juga tegur kepada diri sendiri. Itu kelebihan-kelebihan yang disebut oleh orang tentang dirimu itu pemberian daripada Allah. Allah bagi engkau ilham, Allah yang bagi engkau kekuasaan, Allah yang bagi engkau harta untuk tolong orang, bantu orang. Kalau bukan Allah yang tolong, macam mana engkau nak tolong? Yani dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama mengatakan, kalau ada orang yang puji kita, lalu kita ada rasa bangga, tegur kepada diri sendiri dengan membaca Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahumma inni astaghfiruka Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada menyekutukanmu dengan sesuatu yang aku ketahui, dan aku berlindung kepadamu dan mohon ampun padamu daripada menyekutukan engkau dengan sesuatu yang aku tidak ketahui. Apa kaitannya doa ini dengan sifat bangga diri? Karena orang bangga diri riya. Riya itu bahagian daripada syirik yang kecil. Syirik yang kecil itu adalah syirik menyekutukan Allah dalam niat, menyekutukan Allah dalam maksud. Oleh sebab yang demikian, berlindung kepada Allah daripada syirik yang dimaksudkan di sini, syirik yang kecil, yaitu riya atau sombong. Ada berkenaan dengan macam mana mengobati penyakit sombong dengan ilmu dan amal. Contoh yang kedua, wariya wa huwa talabul manzilati. Ini contoh yang kedua pada sifat yang dicela. Tadi pembahasannya, tajuknya bagaimana membersihkan diri daripada sifat-sifat yang tercela. Apa saja sifat-sifat yang tercela? Disebutkan di antaranya adalah sombong. Yang kedua, setelah disebutkan sifat sombong, dijelaskan juga macam mana membersihkan diri daripada sifat sombong, yaitu mengetahui asal-usul kita daripada mana, dan juga dengan praktikal, dengan amal. Wariya'u, penyakit atau sifat yang kedua, yang sifat itu tercela, adalah sifat ar-riya'. Apakah itu riya'? Talabul manzilati bil ibadah. Riya itu menuntut sesuatu kedudukan atau menuntut kedudukan dengan ibadah. Yani di dalam ibadah tujuannya ingin mencari kedudukan. Baik itu kedudukan bersifat pujian, baik itu kedudukan jawatan, baik itu dia orang kerja. Apa dia kerja? Aku nak jujur dalam hal ini. Aku nak amanah. Apa tujuannya jujur dan amanah dalam kerja? Supaya aku naik pangkat. Dan kalau tak naik pangkat, tak jujurlah. Tujuan jujur ibadah itu adalah untuk keduniaan, untuk kepujian. Ini ibadah tapi riya. Jujurnya terpuji, amanahnya terpuji, tujuannya yang tak terpuji. Karena memaksudkan pada ibadah itu untuk maksud-maksud selain daripada yang diperintah oleh Allah. Kenapa kamu jujur? Ya Allah suruh saya jujur. Kenapa kamu amanah? Allah yang suruh saya beramanah. Nabi yang suruh saya jujur dan amanah. Jadi, jujurnya karena taat Allah dan Rasul, amanahnya karena taat Allah dan Rasul. Beza orang jujur amanah untuk dapat jawatan dengan orang jujur dan amanah karena taat dan Allah dan Rasul. Yang menjadi ibadah itu kalau perbuatan baik dilakukan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada.
barang siapa yang menginginkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, maka janganlah menyekutukan Allah dalam sembahan dan ibadahnya, dalam amalnya, dengan apapun juga. Oleh sebab itu, ikhlas ini sesuatu yang sangat sukar, tak mudah orang nak berbuat ikhlas. Walihada, amal yang lebih hampir kepada ikhlas, amal yang dilakukan secara senyap-senyap, secara tersembunyi. Faham tuh? Oleh sebab itu digalakkan kalau bersedekah, sedekah sembunyi. Bila ingin tolong orang secara sembunyi. Usahakan orang tak nampak. Kalau tolong orang sampai orang tak nampak, nanti susah, tak boleh tolong. Okey, tolong. Walaupun orang nampak, tapi jangan mengharapkan pujian daripada orang. Kalau bersedekah orang nampak macam mana? Kalau bersedekah ada ada reporter surat khabar yang masukkan dalam surat khabar macam mana? Silakan saja masukkan surat khabar atau internet. Tapi jangan memaksudkan dalam bersedekah. Jangan lupa ya, pitch yang pertama nanti letak saya punya sedekah tahu. Kalau ada macam tu. Intum tu sadaqati fa ni'ma hiya. Kalau kamu zahirkan dalam kamu bersedekah, yakni kamu orang nampak kamu bersedekah, itu perbuatan baik. Kalau tujuannya bukan nak menampakkan perbuatan tu. Orang nak nampak silakan saja. Kita tak boleh nak sembunyi dalam segala hal dalam ibadah. Tapi tidak menghadirkan maksud dalam ibadah untuk menampakkan dan menunjuk-nunjuk pada orang. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Kalau kamu sembunyikan sedekah kamu, itu lebih baik bagi kamu. Kalau orang nampak, baik. Yang penting jangan bermaksud untuk mendapatkan kepujian. Kalau sembunyikan, lebih baik karena lebih hampir kepada ikhlas. Kata beliau mengatakan, seorang yang riya, maka macam mana membersihkan diri daripada sifat riya? Dengan ilmu. Macam mana? An ya'lama anna hadzal riya yaj'alu ibadatahu haba'an mansura. Hendaklah seorang yang ingin membersihkan diri daripada sifat riya mengetahui bahwa ibadah yang dilakukan dengan riya tak ada pahalanya. Haba'an mansura, yakni khalas, hilang macam tu saja. Hatta sedekahnya sebanyak mana, hatta solatnya setinggi mana, hatta hajinya sebanyak mana. La ilaha illallah. Rugi, susah payah dalam ibadah tak dapat pahala. Dengan apa? Dengan nak pujian hatta kepada satu orang. Alangkah ruginya seorang itu menggugurkan ibadahnya sendiri hanya dengan riya. Wa annal ladzina yaqsuduhum bil ibadati law alimu annahu yaqsuduhum la sagata min ayunihim aidan. Dan orang yang kita riya untuk mendapatkan pujian daripada orang itu, kalau dia tahu, kalau kita punya maksud nak kepujian daripada mereka, mereka pun akan hina kita. Engkau buat ibadah menuntut pujian daripada kami ke? Orang itu pun akan perli kita. So, untuk apa kita beribadah? Kalaupun untuk orang lain tu kalau tahu tak akan puji dan tak akan sanjung kita. Sebab ibadahnya bukan untuk Allah. Wa annahum ma'a dhalika kullihi la yaqdiruna an yakuffu anhu dharran wala an yajlibu lahu naf'a. Dalam keadaan demikian pun, orang yang kita riya untuknya, yang mengharapkan pujian daripadanya, tak boleh buat apa-apa untuk kita. Mereka mampu untuk mengelak apa-apa mudarat daripada kita atau mendatangkan manfaat. Mereka pun manusia yang sama dengan kita, tak boleh berbuat apa-apa tanpa daripada bantuannya Allah Subhanahu wa taala. Wa annahu bisababi dzalika yasqutu min 'aini rabbih wa ya'khudhu badal al-hasanati sayyi'at hadzal ilmu. Dan juga menyadari orang yang ingin membersihkan diri daripada sifat riya, hendaklah mengetahui perbuatannya dengan riya itu akan menyebabkan ia jatuh darjatnya di mata Tuhannya.
Dan dengan begitu pun juga sepatutnya dia dapat pahala dengan ibadah itu, tapi karena riya bukan pahala dia dapat, justru dosa dia dapat. Sudahlah dia beribadah tak dapat pahala, dapat dosa. Ya Allah, ruginya orang itu. Sudah ibadah banting tulang, bersedekah banyak, pahala tak dapat, dosa dia dapat. Padahal dalam ibadahnya dia cari pahala, yang didapat dosa. Apa sebabnya? Riya. Jadi kalau orang tahu dahsyatnya bahaya implikasi ini riya seperti ini, maka dia berhati-hati untuk tidak riya. Karena kerugiannya luar biasa. Nah, wa ammal amalu, adapun beramal, yakni macam mana beramal untuk membersihkan diri daripada sifat ar-riya. Wa kullu ma ta'atta ikhfa'uhu min at-ta'ati akhfahu. Adapun beramal dengan ibadah, beramal dengan ilmu yang ia ketahui tentang bahaya ar-riya, hendaklah apa saja amalan ibadah ketaatan yang boleh disembunyikan, maka sembunyikanlah. Yang boleh dilakukan senyap-senyap, lakukan senyap-senyap. Karena apa? Kalau nampak orang, nanti orang puji kita, dah berubah kita punya hati ni. Orang sanjung kita, oh, kita punya kepala sudah besar, oh, hebat aku ini. Kalau tak dipuji orang, kenapa hari ini tak ada orang puji aku? La ilaha illallah. Manusia kadang-kadang kalah dengan perasaannya sendiri. Ini yang perlu untuk dibersihkan pada diri sendiri daripada sifat-sifat yang tercela. Wa ma lam yata'atta illa an yaf'aluhu barizan kal jama'at wal haji wat ta'limi wal ilmi wad da'wati yaf'aluhu barizan wa yakrahu jami'a khawatir riya'i allati taridu alaihi. Tetapi bila amalan-amalan baik yang ingin dilakukan itu tak boleh dilakukan kecuali terang-terang dilihat oleh orang, seperti solat berjamaah, seperti haji, seperti mengajar, seperti belajar, seperti berdakwah, dan amalan-amalan ibadah yang lainnya yang mesti zahir dan dinampak oleh orang, maka hendaklah kamu menanamkan dalam diri kamu tidak suka bila ada orang puji dan orang sanjung kamu dan timbul riya dalam diri kamu. Bila ada perasaan seronok dipuji, hendaklah itu dibersihkan. Bila ada perasaan bangga diri dipuji, hendaklah itu diketepikan. Macam mana nak mengetepikannya? Wa yaqul, katakan kepada diri kamu sendiri di dalam sini, Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Macam mana saya katakan tadi? Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada menyekutukan engkau dengan sesuatu yang aku ketahui, dan aku memohon ampun daripada menyekutukan engkau dengan sesuatu yang aku tidak ketahui. Orang yang puji kita tak tahu kekurangan kita. Jadi bandingkan orang yang puji itu, kalau dia tahu kekurangan aku, agaknya dipuji tak aku? Faham dong? Ini teguran pada diri sendiri. Di dalam, jangan ambil mikrofon, saya tak suka dipuji, dia puji. Dia tak, no point macam tu. Ini muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan muamalah kita dengan manusia. Manusia nak puji, nak sanjung, terpulang kepada dia. Apa yang dia nakkan kepada orang lain, dia bebas, dia hur. Dia bebas untuk berbuat apa saja. Tapi ini muamalah antara kita dengan Tuhan. Yang ada di dalam ini hanya diketahui oleh Tuhan, dan tak perlu untuk nak tunjuk pada orang, saya tawaduk ya, saya tak mau dipuji, saya ni tak suka sombong. Jangan, tak, bukan dengan kata-kata, tapi praktikal dalam, biar Allah tahu je, bukan orang lain tahu. Faham dong? Tegur pada diri sendiri. Engkau banyak kekurangan, engkau banyak kesilapan, engkau banyak dosa. Apa kelayakannya untuk dipuji dan disanjung? Untuk tidak memberi ruang kepada syaitan, agar supaya kita tergelincir dengan perbuatan ujub dan bangga diri. Nah, lalu kalau orang puji kepada kita macam mana? Baca doa ini.
tegur kepada diri sendiri. Yang ketiga adalah, ya Allah, jadikanlah pujian orang itu pada aku sebagai doa. Kalau orang dipuji, ini orang adalah orang yang alim, ya Allah, jadikan aku orang yang alim dan bertambah berilmu. Ini orang adalah pemurah, contohnya orang puji dia, suka tolong orang, ya Allah, jadikanlah ini doa aku istiqamah dalam tolong orang dan tambahkan lagi nak tolong orang. Nah, ini jadikan pujian orang sebagai doa, bukan sebagai kelayakan diri untuk dipuji. Wal hasadu, dan sifat hasad dengki, wal ilmu bihi, nah, sifat hasad kita akan akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Ada empat sifat yang tercela dalam hati dan jiwa manusia yang disebutkan oleh penulis. Yang pertama tadi sombong, yang kedua adalah riya, yang ketiga adalah hasad dengki, yang keempat adalah cinta dunia. Apakah maksud daripada hasad dengki? Apakah maksud daripada cinta dunia? Kadang-kadang orang itu silap. Kita tak boleh cinta dunia. Macam mana tak boleh cinta dunia? Itu fitrah yang Allah letakkan pada manusia. Menyikapi cinta dunia itu yang diajar oleh syariat. Bukan cinta dunia untuk dunia, cinta dunia untuk akhirat. Apakah perinciannya? Kita dengar hari esok insyaAllah Rawhah. Dapat diperincikan bagaimana memahami bahaya hasad dengki dan bagaimana menanggulanginya, dan bagaimana memahami kecintaan kepada dunia, dan bagaimana menetralisir atau menyeimbangkan antara cinta dunia secara fitrah dan cinta dunia yang boleh membahayakan kepada seseorang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majelis kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bersihkan hati dan jiwa kita daripada sifat-sifat al-mazmumah seperti sombong, bangga diri, riya, hasad dengki, dan daripada rakus kepada keduniaan. Dan moga-moga Allah hiasi hati dan jiwa kita dengan tawadhu, dengan ikhlas, dengan menyikapi keduniaan itu dengan seperti diajarkan oleh syariat, dibersihkan oleh Allah daripada sifat hasad dengki. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan dalam hati dan jiwa kita cahaya iman, cahaya keyakinan, dan diberikan oleh Allah nikmat ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Bisirril Fatihah wa hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد علينا إنك تتوب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك